Padre, pabunyagak man to'y anak ko. Anyat ipanagan mo kinkwana. Tigre, Padre. Nay, Domeng. Saan mabalin ti Tigre? Tanagan tinarungsot nga ayop na ita. Mabalin, Padre. No mabalin tilyon, di mabalin mo ti Tigre. Mabalin. Doming, doming, mabalin amin. Doming, doming, mabalin amin. Doming, doming, mabalin amin. Doming, mabalin amin. Mabalin namin. Domi, mabalin namin. May saaman nurat, nasirib, nasariwawag ti panagpampanunot na, ngem nalaka amay ridridap. Kaya rigan na ti saksakulap wenno gareng. Nagduduma ti akam na, bida kontra bida ken observer. Di yung arod diwaya na denggen ti inaldaw apan nakigasang-gasat ni Doming iti yuyeng ni tagtagainep. Doming, mabalin namin. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center, isagot kada kayo ti Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Kat iti sa balimanan na parang iti pannakigasang-gasat ni Doming iti yuyeng ni tagtagainep. Adto iti istoryangin Kampinolwan. Palangguad kan tumat kamin alakay. Dito'y drama tayo. Domi, mabali namin. Ni, pagdawag ko. Sino atamot na ito? Sung bata ma. Nakadidug mo tanumi ron. Naga daw. Ay sus, abroad na ita. Unsa? Ay, mabit lang tatang. May I know who's on the line, please? Duming, kana-kana. Siyak na ito'y. Niulitag mo ko, Manipod, Canada. Oy, angkal ikaw. Da kayo mo't kagpaisaw. Oh, excuse me. Apay, adda parikaw, angkal ikaw. Iko ka lang ko. Saanan nga ko tinagan, wanawag na kanya kanakan. Ha? Frank, itanti awag na kanya. Frank? Yeah. Sa bagay, Francisco tinagan niyo. Ngam ikaw tinakairwaman mi anagan niyo ide. Awen, ang Frank itanti awag na kanyak dito'y Canada. Iso ngayon tong sumangputak dita, di nakawawagan iti iko kanakan. Please, okay. Iso ano dahi tati kayat yo. Di uray Frank amin na bakrang yaw. Nakit-kita ka din dahi nga ulitag mo, Dom? Panagkunak kat boy. Kakaskasar tapay lang, hindi si mangpet na minsan. Ngam maudin dahi di apa nagbakasyon na. Pensyonado siguro ni Jai. Yaklam mo. Ang pukan ken hindi nagiti naganaken ko na. Ang nagpakana dadan. Ah? Pukan Kane? Para pukan iti una si Hawaii, hindi nagiti naganaken ko na. Kat inala damot ida amin nga kakabsat. Ah. Ngam ada palpalanggod na. Ni, kasano ana sa umday ta? Di mo malagay, hindi nagproblemaan mi kadagiti kakabsat na. Ano dahi, Jai? Gaboy ti kinalastog na. Painom nito'y, painom ijay. Kundi pulutan na pa'y iti kaldaing. Unsa? Kasla malagip ko. Ngay jagbalaw, hindi mapanan iti Manila. Amanan pagpliti na. Wan. Tidakas na, oras sakit nakipagproblema. Ta nairanamot hindi nga wan kwartata. Alakat, saan mat nga tan-a? Siyempre, nakaornuan. Para makita Hamusta di nakayatan ti paawagan iti ikko abirngas na. Anya nga rodan?
Frank kanon. Di nakayatan ti birngas na nga ikaw. Awan pala ni Rosa. Ta sigurado ang mabayag man ang meeting da. Anyakit nga paiso ni katugang ako. Ay, sang-sangpet ko pala dito balay. Agsuya, abakon. Ay, naglukon. Napan nakimiting na Rosa ka na ng Women's Federation iti ili. No kasta, saan laeng aridap da ito eh? Ay, tagay agmay sak. Turog daitan nga pati per. Si kanin San Mikay, tay taga-barangay Bukbukayaw. Uwan minsan domeng, siyak ngawan surkawan kurang na. Ha, api nga da kayaw. Apo? Kano may kami sumarabo kaniya po balikbayan? Na, nagpigsamot ng tiangot yaw. At idog ti agong yaw. Onyon? Mapan mi pala sabtan niyang ikaw at da kayaw. Isumat minsan domeng. May mayat-mat lang tay masapsapa at makaado ako nada. Anya, nene, adilan tadumot na gito'y. Wala kakabagyan. Agrambak tayo. Tay pasarabok nga ro din Uncle Iko. Frank gayan. Naimbag tabi na liwam ti awag mo kanya. Awan ko mati sarabom. Onyok, tagaraw mo, maniti kasta. Ay, kuha, insan duming. Wala. Saan ka ngagdanang niya? Ikan ganto sakbay nga gawida ka. Oray siyak Uncle Iko. Oops! Sorry ka na kan. Gaputa kasta, ti awag mo kanyak saan ka nga ikan. Uncle Frank ko nam ngamin manang umikay. Ay, iso aya. Ay, tay sarabok mat nga rod, Uncle Frank. Kasta, wala. Saan ka ngagdanag? Ikan ka ito iti kwartayo sakbay nga gawida. Yay! Day tati Uncle ko agwapo. No. Ay, kanakan doming. Kaya't ko tay kapu ka nakalding. Agpagatang ka man. Areglado, Uncle. Atoy, 4,000 pisos dayta. Mangibaon ka iti mapan gumatang. Siya akong timapan, Uncle Frank. Siya ka rin sa nunyok. Saan ka ataga dito'y nagbugsutan? Saan mo nga amo ti turturungam dito'y? Da kami insan, kadwak ni insan Tasyo at taga dito'y. Dito'y kalatan ayan da Uncle Frank. Da kami ti makamo. Saan ka kadya makadlaw, Tom? Itay, Ni Uncle mo Iko, Agasam dayta. Inal daw ti pabunar dito'y. Kas lapyas na ka na ni ti sango ti baray. bayam trip mo na nga ron. Apay, di maibos ti dolyar na. Ado ka nung nga ron. Aglatlati pa ay. Anyan, akin na palang gwad dayta. Bayam Nyat parikot mo kumangay. Dinto payag parikot ti masiknan. Anya man ang teramidan yun ton bigat. Rumor kami kano. Aglugan kami ti owner jeep ko.
Kay agbalaw. Uy, Sige aguma kayo. Agawaan nyo. Uray maturog kayo dyan. Kat di kay agaw-awi din. Ah, oh, what's wrong, Doming Kanakan? Anya ti problema? nasaya at na nakariing kayo, Uncle Frank. Apay, anya ti parikot? Disgrasya, kandak kila parikot. Anya, Masapula mabayadan ti pinarti tayo akalding. Tanong saan, amangan no da tayo adot isublat da apartyan. what? Apay, anya ti napasama, Kanakan? Makitam ti arami dagiti kabagyam, Dom. Salbag kit di dagi jay. Ay, naimbag at binayadan ni ulitag mo. Kasanon no saan? Pangalam ko maitibayad mo. Apay kit di na siya timang bayad. Dagi dyan nagtakaw ti paibalod mi ah. Oh, hanya. Rumar kayo sa iti ulitag mo a milyonaryo. Wun ka no. Income ka no ipasyar kan tatang. Alakit agawaan nyo ako nak. Manmano daytan. Di kay labsan. Tama nga numaikursong kayo mat. Anya man na may kurso ngay bagbagamon bakal. Ay, makaamu ka no saan mo amaawatan ti bagbagak. Nalalalala, mapan kayo latay ti kay kayat yo papapanan. Makaamu kayo iti biyagyo. Sapay la kumaa, tawan dakas ang mapagtangyo, gapo iti kinapalangguad ti ulitag mo. Ay, masurunak no daduman anang. Apay matrusa. Ay na, nagpalangguad ti ulitig na dumeng. Kasla di maibusan iti kwarta. Ano siguro't urnong na Nasayaat lang, ano kasta nanang. Abak na pa'y ti kandidato akong Grisman no agpainom kan agpapulutan. Iso nga ron ti istorya ni tatang yaw. Dayjay, rimwarda manan. Wen nga rod, insursurot na pa'y ni tatang mo. Isungar timbaga ni Dumeng. Kayat kano ni Uncle Frank akaduada ni tatang. Ngam balagip ko, ti kalding at tinakaw doon nyok kentasyo akasinsin ni Dumay. Ay, may sapay day ta nakababain nanang. Naikan mat ida iti igatang da. Ngam napandakit din nagguyod iti kalding. Ay, nakababain. Oh, awanan. Husto jay kunakon kusteng. Mayaw awan kan. Anya mayaw-awan ka mo dita. Mulmulagatan na kin si sangwanam na yaw-awan. Di nakman pilpilosopin Ay, unay ka na ya. Bigbig at sermon manin ako na. Nan, timplanak man iti kape. Ho, day talat pagalistuam, agpatimpla iti kape. San ka di nga gung tadaras ka bumak? Bumakita kiti ka konsumisyon. Na, kakaisuna di ka pagkunkonsimisyon eh. Sige tano siyak ti maumay ta. Awagan mi kin Rosa ni Bayaw, George. Nakaikamkambitan ni kabagi si di saritaan. Kidawakan ko anadwa kami kin Rosa amapan iti Hawaii. Anya? Una, talawan da kayon kin Dumeng. Tangay saan kayo anawa, da kayo nga katukangan. Talaang mo nga dadya ulitig na. Iso, makamuga iti biyagyaw. Gamdi kayo ito agbababawi. No dakda kayon, ti mabate. Da kayo ito nga katugangan, ti agkabalay. What? Umayan, mabit lang. Jesus apo, anakan mo tayo. Anya ka di ti masapol mo, neneng. Ni kagawad Duming, Ni Duming, ti ama day ta baby? Umay mo isa, Paul?
Gaputa saan ko na maipaayan iti anak? Si Mapulan iti paraan anak? Sus, saan Auntie Rosa? Didak ka din mabigbig when numalagip? Kaanak-anak ni Uncle Doming iti kasinsin. Kaanakan? Wano an anak-anak ka Tanay, ada pa yan babym. Ulo ni Auntie Rosa. Lolok ni Lolo Frank. Ay, kunak aanakan. Anya tinagan mo itayan? Seni, Auntie. Oh, baby. Hello, Lolo Frank. You know me? Wan mat Lolo. Kasinsin na kayo ni Daddy Lolo ni tatang ko. Oh, bantor de makatutor. Wan, Lolo. Oh, yes. I know kanakan bantor de makatutor. Siyak ti buridak nga anak na. Awan mat ni tatang ko. Saanan anak katutor kat sinurot na ni nanang ko. Sinurot? Apay, napanan ni nanang mo? Ijay langit, Lolo. Oh, I'm so very sorry to hear that. Anyway, di mo pa di dyan ta, baby. Mabisin sa. Ay, nagubing ka na nakiasawa. Manulat taon mo. 17, Lolo. Awan asawa, ta na mistake ka. Mistake? Well, Lolo. Intarayan nakti amatoy anak ko. What? Oh, no. Oh, yes, Lolo. Wala, padidyo mo na tanak mo. Kuwa, Lolo. Day tangarod ti parikot. Awan maigaatang ko iti gatas na. Oh, adangag paswag mo, amamador, awan karga na. Wan nga rod, Lolo. Anyan, nagpasikog ka, di pa'y nagkasar. Nay, Zeni, apay ta anak mo? Mabisin sa, tay pa hangit asangay. Wan kat nga taa, Auntie Rosa. Awan mo't gatas na. Anya? That's the problem of these people, kanakan Rosa. Nagsapa na nagpasikog, oh my goodness. Ay, husto ka, Uncle Iko. Ala, gusto nan, baby. Susum ngamin Awan karod gatas na, Auntie. Awan? Wan. That's a big problem, kanakan Rosa. Pinanawan ka numot tinang sikog kenkwana. Saan aparikot dayta? Dayta man ni. Nagbak ng tabanga ti ubing. Ha? Oh yeah. Nagdadakkel, nagitabangan na. Ikwa. Kanay, agpadpadaggas da pa yan. Nabasa pa yan ta blouse mo. Auntie. Hala, pasusumta anak mo. Sayang pa'y dayta agatas. Amdan tayo pinasapul yung kalding kan baboy ama parte. Iti panagpadispedida yung angkal. Oh, good. Nga masapul kanumot akas. Oh, no problem, Duming. Manuamin ti balor dayjay. Bali 15K ti baboy. Kan 3,500 jay kalding tanatawarak. Okay. No problem. Sana parikot tayo ta. Adu ti kwarta ni Frank, aglatlati pa ikit din. Kastaya. At damot pangpangas dati nga ulitin ko. Mabit lang tamang irwara ko. Nawan angkal.
nagaduti may tatang. Wan nga raw. Ngam adda parikot ko. Tay balance iti bayad ti baboy. Anya? Saan ko nga mo nakasanungay palagip ko. Amo na. Amo na tatang. Ipalagip mo sakbay ngagpa-Manila. Kasla mabainak mo. Ay pagbainam ko total gad. Aglat-lati ako na ti kwartana. Isumot ti kanayon ng ibaga. Adda nga rod palpalaw ti ulitig mo. Isut nadlaw ka. Talagan sa nga adot balon na. Agasang pa agastos na, manipod di simang pa. Huwag nga rod. Kasla pista ka na yun, di ti balayaw. Agam sa pala kumaata saan pa'y anaibos. Problema kid din ti may bayad, di ti kurang bayad ti baboy. Nakaring kayo magkaya manangkal. Agkape kayo. Kanakan. Alda ko may bagak. Ngamin, ita ti imbagak apanang ta ti balance iti bayad ti baboy ana parte di kalman. Duming barok. Tay tangarot ti parikot. Apa yang kal? Naibos matan ti kwarta ka. Graman karga ti ATM ko. Anya, awaran ti aglat-latay. Huwain ka anak-ana. Jak na putan. Naibos matan. Nga ultimo, pagpasahi ang mapan Manila kadawanan. Kasanuwak pa yung makasubli jay Canada. Anya, Iso apang asim ka diya. Pautangan nakla kumabasitin. disgrasya. Malaksid iti dayta. Parikot pa iti maibayad na iti balance. Iti bayad di baboy ana parte. Ay, kaslapay kitin. Kaslapay kitin maatake. Anya? Numatayak. Sikala ko man timang bayan duming kanakan. Anya, saan angkan? Saan? Marikatan ang umangas duming. Kundi tahor kay tumot nga, painom dito, painom dyan. Gastos dito, gastos dyan. Kundi aglat-lati, kung kunayo, ti kwartayo. Awan magayam kabalan nyo nga. Ang kalikaw. Apa yan? Ay, sus, di kayo matmatay Di kayo matmatay. Saan kayo? Saan? Yung baglaki din, tagtagainap lang. Ditan papagayam tinaggibusan, di sabali manen na parang, iti pan nakigasang-gasat ni Doming, iti yuyeng ni tagtagainap. Dito'y drama tayo, Doming, mabali namin. Insurat ni Luvimin Aquino Sr. Direksyon, Roger Ramirez. Produksyon Supervisyon, Leti Astudillo Aquino. Manipod, iti Lovelet Artist and Talent Center. Isagsagot kada kayo, ti Pambansang Radio ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines.